Ama ad teswem cṭaḥ n waman. Ah oui, parce que qqaren ɣiq akk ddunit. Wa yaɣ-llina si l'internet di Tizi Wezzu. Ur ẓriɣ acu i yeḍran akkagi, ils ont tout fermé, justement, nebɣa, wallah, nebɣa ad d-nwali, justement, acu i yeḍran. Tamezwarut, azul fell-awen, azul fell-akent, semmḥet-aneɣ kan, parce que yeffeɣ-aneɣ uqermud, iruḥ-aneɣ ula d azul-nni. Ak qqaren d la grève, ad d-nwali ɣef wacu xedmen la grève, ad d-nwali, ncallah kan ad tili la connexion. Ass-agi ad yeqqim di l'histoire d ayen leɛmer neḍri. Pour la première fois, mlalen-d, dduklen les commerçants d les artisans. Ma teqqar les commerçants, à chaque fois les artisans, nemsefham, puisque c'est l'Union générale des commerçants et artisans, ad teqqar kan les commerçants, donc ddan les artisans. Notons enfin que ce mouvement de protestation des commerçants a paralysé la ville de Tizi Ouzou tout au long de la matinée, tel que convenu, jusqu'à 13 heures. Un représentant de ces commerçants a indiqué que ce mouvement a touché plusieurs autres localités de la wilaya. Ah bon, nekkini zik, tcuma zik, les années 80, les années 88, nettmarci, neɣ nettmanifesti, bac akkenni ɣef tugdut, ɣef izerfan n umdan, ɣef izerfan n tmeṭṭut, ɣef izerfan n urgaz, ɣef izerfan en général. Eh ben, ɛeddan iseggasen, ẓer acḥal iseggasen iɛeddan, tura ssawḍen-aneɣ armi nuɣal nettmanifesti kan ɣef tbagiṭ, ɣef uɣrum, ɣef yefki, ɣef wayen nniḍen. C'est très, très grave. Zik nettɣenni ɣef tlelli, ncennu ɣef la démocratie, ɣef tugdut, ɣef maḥyaf, ɣef les droits de l'homme. Eh ben, tura ɣef wacu ncennu? Tura d ayen usefru, justement, n yiwen i t-ixedmen. Eh ben, parce que teḥres-it teswiɛt armi asefray ɣef wayen nniḍen. Ini-as tfuk zzit di lmeqli, di ssuq lfellaḥ ur tt-nufi, s épicerie ur s-nezmir ara. Ma d tagi uzemmur tesɛa le danger, yerna yeqwa deg-s le degré, mi ara treq teɣleb rruda, di tkuzit ur txetti, ma ur llin les pompiers, ḥseb akk taddart tekfa. Ad neḥsed kan, ad neqsed s udi, nnan-ak d winna d lɛali, ad aɣ-d-igerrez liḥala. Ẓriɣ lbanan deg umarci, d awraɣ si tiwwi, yerna yerqem s uberkan. Daxel ukajut yettɣimi, isetfi lkulli, yerna yettel deg ujernan. Wehmen yakk deg-s lɣaci, d acu-t akkagi wagi? Ay as l'étranger ad aɣ-t-id-ceggɛen. Ɛeddaɣ-d neṭqeɣ-d nekkini, ruḥ beɛd-iyi kkes yagi, zger akin di tgersi, abrid-ik ar iẓerman. Ur tettuɣ ara ččina, tucbiḥt-nni n ṣṣifa, ṭṭamsut-inna yelhan. Iclem-is am lmaṣṣa, acḥal isehel i twaksa, u yerna tettserriḥ d aman. Ula d amuḍin mi tt-yečča, ad as-tebru tawla, asebḥank Allah ṛṛeḥman. U yerna wer tesɛi iɣsan. Tiyiti fires weḥd-s, deg wul-iw la teqqes, rriḥa d lɛember. Ad kfuɣ akajut weḥd-s, ur d-ttarraɣ nnefs, lmumen wer yeḥḍer. Lbenna n weksum weḥd-s, asmi akken i jerrbeɣ di tmes, yecqa-yi lɛebd ma yehder. Acḥal telhiḍ ay iɣi, ma yella iqubel-ik-id ttmer. Teẓriḍ deg-k nettɣimi, jmeɛ-k, rwaḥ ad nqeṣṣer. Acḥal kerheɣ aseksu, ɣef wudem-ik ay abiṣar. Ya win yeznuzun kawkaw, ttxil-k efk-iyi-d rrḍel. Skud tewwa latay, yerna rran-as-d qnerfel, yiwwas ger ifenǧalen, teḍher-iyi lmuna. Wwin-tt-id, ur tt-id-ɣummen, sersen-tt-id ɣef ṭṭabla, yenna-yas win tt-issewwen, yerna tewwa di lkuca. Iḍewwer-as-d ijeǧǧigen, yeẓẓa-yas-d ldrapu sufella. Ad as-yeɛfu Rebbi i win yuran isefra-agi. Wagi d David Zeddak, Allah irḥmu. Pour un petit historique kan, yiwwas yusa-d seg uxxam, teṭṭef-it taqacuft am tagi useggas-agi. Yiwen useggas akken n taqacuft, yekka-d seg uxeddim, tettḥemmil tandayt. Tettḥemmil tandayt, tettḥemmil ad ifres et tout. Yewweḍ s axxam, tenna-yas tmeṭṭut-is, d acu ara teččeḍ? Zeɛma, acu ara teččeḍ imensi neɣ ifṭur? Acu i s-yenna? Yenna-yas, d taṭumaṭict-nni i yellan. Yenna-yas, ferrej-itt-id, neɣ fettet-itt-id, neɣ segrireb-itt-id, neɣ ḍegger-itt-id, c'est la même chose. Iḍfer-aneɣ taqeccufa amennuɣ ay akkagi. Eh oui. En plus, on n'est pas informé. Nekk ad ttḥewwiseɣ, si llin ad ttḥewwiseɣ les vidéos, neɣ si xersum ad d-afeɣ yiwet la vidéo neɣ snat ɣef la grève-agi Tizi Wezzu. Ur d-ufiɣ ara yiwet akk, waqila d-ufiɣ tagi d-sɛeddaɣ akkagi. U yerna, ak-qqaren, icebbeḥ Rebbi d la connexion i ixuṣṣen, neɣ ya. Parce que d'après Ferɛun, ak-teqqar Lezzayer, il est placé, neɣ ma il est classé, neɣ je ne sais pas quoi. Le ODB, illimité, Madame Ferɛun. الجزائر في 2016 حققت قفزة نوعية، حيث أنها انتقلت بتسع مراتب في الترتيب الدولي للاتصالات، تكنولوجيا الاتصال والإعلام والاتصال. في الواقع هي الدولة الأولى عربيا، الدولة الأكثر ديناميكية، والثالثة على المستوى العالمي. Nek, المرتبة الأولى في المستوى العربي، الثالثية عالميا، c'est-à-dire nekkni nugar Japon, nugar Marikan, la connexion. القفز، وزارة التعليم العلمي والقفز العالي، ur ẓriɣ amek tsuṭin f tesɛa. Amek tsuṭiḍ akka tesɛa, ɛiwed kan, madame la ministre, sɛedda-d kan parce que tkemmel-d, ur teḥbis ara dagi. Acu akken i d-tenniḍ akken a madame la ministre? لأنه كما أكد عليه السيد الأمين العام للاتحاد الدولي للاتصالات، تقدم بمرتبة واحدة عمل باهر ونادر جدا. الجزائر حققت تسع درجات. تقدمت بمرتبة واحدة، نعم، برتقة تسعة درجات، ur fhimeɣ ara nekkini, madame la ministre. Sefhem-aneɣ-d encore, encore. Zik tenniḍ-d المرتبة الأولى عربيا، ثالثة عالميا، tura التاسعة, ur fhimeɣ ara. Muqel kan tella la vidéo tayeḍ nnig tettkemmil-d ɣef tagi. Anda d-tessefhem mliḥ, mliḥ. Madame Ferɛun. لأنه بالفعل مشينا من مرتبة 113 إلى 102، لكن 102 يبقى، يعني الجزائر تستحق أفضل من ذلك، وبإذن الله بمساهمة كل عمال وعاملات القطاع، السنة القادمة بإذن الله نحقق إنجاز. هذا شيء نفتخر به، ولكن هذا شيء يدفعنا للعمل أكثر، لأنه التقدم دائما واجب. لابد علينا أنه في 2017 نقوم بتحقيق إنجازات أفضل. Là, c'est mieux. Si 113 uɣal d 109. Moi, kan tkumaṣa tenna-k d imezwura di tmura n Waɛraben, mbeɛd tis tlata di le monde entier, mbeɛd trekuli s tesɛa, taqaddem s lmartaba, meɛna s tesɛa, mbeɛd tuɣal si 113 ar 112, d acu-t akk wayagi? D 113, le groupe 113. Genre, je voulais appeler mon pays Ferɛun Madi, la, la, la. Dans ce cas-là, je vais bloquer tous mes amis, la, la, la. Voilà, akka d wigad-agi d les ministres-nneɣ meḥsub, nukni imḍebbren nesɛa akken qqaren. Elle n'est pas la seule, yeɛni, en ce moment, je ne sais pas amek i xedmen bac wwin-d un casting yecban wagi, Si Sellal, akked Ferɛun-agi, akked je ne sais pas qui. Ad d-nernu même Buḍyaf, mačči ad fell-as yeɛfu Rebbi Buḍyaf, mais Buḍyaf-agi nniḍen, iwzir n ṣṣeḥḥa-agi, neɣ ẓran d acu-t isem-is, ay atmaten, ak qqaren, je ne sais pas d acu akka d-yesnulfa ay atmaten, mais apparemment, ak qqaren, ils sont sur le prix, le point d'avoir un prix Nobel di la santé, ay atmaten, mačči d ttqeṣṣir, suivez-t-id kan, c'est pas longtemps, hein. Ça va pas durer longtemps. C'est pas un charlatan. C'est un médecin, c'est un médecin chercheur connu. C'est un médecin qui était en Europe et que j'ai fait venir moi-même. Diversité, bonjour. Allô, oui, bonjour. Bonjour. Le service de communication, s'il vous plaît. Oui, quittez pas. L'Université de Genève vous remercie de votre... Service de communication, Céline, bonjour. Allô ? Oui, bonjour. Bonjour. Oui, on a été coupé tout à l'heure. Oui, oui. J'ai une enquête sur un complément alimentaire qui fait une grande polémique en Algérie et je cherche quelqu'un qui dit qu'il a inventé ce complément. Donc, il s'appelle Toufik Zaibed. Veuillez nous confirmer s'il a déjà eu son doctorat de l'Université de Genève. Non, ce monsieur n'est pas inscrit à l'Université de Genève. Il n'a jamais été inscrit à l'Université de Genève. Merci, madame. نعم، أنا أكذب، نعم، وأنا ماشي لسويسرا ونكلمكم أنا personnellement من سويسرا إن شاء الله. أنا عندي rendez-vous معاهم ونكلم، هذه مجرد مكالمة. أنا ماشي لسويسرا، عندي rendez-vous في l'OMC. Ay azul uqadum-is umdan-agi, agad Rebbi. Uya mi t-id-qubiyen l'université-agi n Genève, as-qqaren amdan-agi, jamais nessen-it, jamais yerujistri dagi ɣur-neɣ di tesdawit-agi n Genève, netta mazal yettkemmil, as-iqqar راني ماشي ونكلمكم من Genève. Ad iruḥ ɣer Genève, ad sen-d-issiwel. Ini-as عندي rendez-vous مع l'OMC, l'Organisation mondiale du commerce. Tura ma d amusnaw i telliḍ, tesnuyfaḍ-d di le domaine-agi la santé, truḥeḍ ɣer l'OMS, l'Organisation mondiale de la santé. Ma d l'OMC, ay aḥbab, l'OM, c'est un club, première division du sud de la France. Voilà, c'est ça. Sinon, nekkini, j'ai pas compris, mazal taxazabit-agi ad tettkemmil, llan wigad ad t-id-skuvrin, même akkagi, l'université de Genève, elle a démenti ça, mais الدبلوم اللي راك جيت به للجزائر وقدمته للوزارة، وزارة الصحة ووزارة التجارة، باش عطاوك الاعتماد وباش تسوق هذا المنتوج. أنا سؤالي يا أخي، وأنا راني محامي، لست إعلامي. سامحني. راني محامي. هل الوزارة أي دبلوم باه نسوق المنتوج؟ أنا قدمت للوزارة مزايا المنتوج والمنتوج. لا. Pourquoi ? Parce qu'on n'est pas un secteur ordinaire. Nous sommes l'élite. النيابة العامة دوك راهي تشوف، بلغ إلى علمها أمر مجرم وخطير. أنا راني محامي، يعني من باب النصح ليك برك. نعم. هل تقر وتعترف أم تنكر أنك درست في جامعة جنيف وتحصلت على شهادة تخولك باش تدير هذا المنتوج؟ المنتوج مش بالشهادة يا أخي، هذا المنتوج اختراع، مش بالشهادات. ولكن المخترع لازم باش يخترع ثاني لازم يكون عنده دبلوم، المخترع ثاني لازم يكون عنده دبلوم. باش نسميوك مخترع لازم تكون عندك شهادة. احنا السيد شجعناه ونشجعوا اليوم وغدوه. احنا في الجزائر يا فتاح يا رزاق، مازال ما كان والو، بدات الضرب وكذا والدنيا. صورة لدبلومك. دبلوم، أنا j'ai pas été diplômé عندهم. الآن ربما تعترف أنت لا تحوز على دبلوم من جامعة جنيف. يا أخي، أنا ما ناقشتش الدكتوراه عندهم، أنا قريت عندهم، ما ناقشتش الدكتوراه وما جبتش الدكتوراه عندهم من الجزائر، ولكن تخليت على الدراسة وناقشناها في صيدال من 1904. تقريبا الانسان اللي راح يقول باللي ce sont des laboratoires اللي راهم ورا هذا، ماهمش les laboratoires، احنا اللي في بينا هذا الشيء هذا. لازم نشجع، لازم نقبل المبادرة. في حملة. في معليش. حتى قالوا انها شعوذة. معليش، اللي هو هذا طبيب، انا نعرف كشخص. نهني الشعب الجزائري بهذا الإنتاج اللي أنا متأكد بلي راح يكون يخلق يعني ثورة كبيرة جدا. Aḥeqq Rebbi d iḥekkayen. Mazal ihenni, c'est-à-dire, tettencourage jusqu'au bout. C'est-à-dire, ad yawi tamurt s acruf, akini kemmel, kemmel, tu es sur la bonne voie, sur la bonne direction. Ah oui. C'est-à-dire, tura, ṭṭbib-agi, akken s-yenna winna, yiwen uṣeggad, iruḥ ad d-iṣegged, mbeɛd, ixdem akkagi, iqqen tiṭ-is, yenna-as d awtuy, mačči d awtuy. D amcic, mačči d amcic. Ami yewweḍ ɣur-s, il avait une chance sur deux. Iwet-it, mi yewweḍ ɣur-s, yufa-d d amcic. Eh, dommage. Dɣa yenna-as mmi-s, a baba, yenna-as, rwi neɣ ad tawiḍ ddnub. D kunwi wagi. D afremli, mačči d afremli. D ṭṭbib, mačči d ṭṭbib. D amusnaw, mačči d amusnaw. D amrabeḍ, mačči d amrabeḍ. D acarlaṭun, mačči d acarlaṭun. D acu-t ihi wagi, aytmaten? Eh ben, nous, on a suivi ses traces, ad nruḥ nxemmes, mais wayawen, nessuivi-t, nufa-d anga ixeddem dduktur-agi, nufa-d les origines-is, nufa-d même isem-is n ṣṣeḥ, attan ɣur-wen ihi, le docteur Zaybat en chair et en os. Docteur Zaybat. Docteur Zaybat. Docteur Zaybat. Ur isem-iw ara Docteur Zaybat, nekkini. Nekkini isem-iw Docteur Zraɛ Yenbet. Iqeẓ nekk siwa nekkini d aɛrab gar tucciwin di tmurt-agi, mbeɛd bac akken ad intégrer, obligé nbeddel isem-iw. C'est pour ça, Docteur Zraɛ Yenbet yuɣal Docteur Zaybat. Tura ur ẓriɣ amek i d-tufiḍ keččini, axaṭer yaba d akk nniḍen, ǧayen belli di la Suisse i zedɣeɣ, mais keččini tufiḍ-iyi-d maɛlic, ihi ass-agi ad k-d-iniɣ anda ara xedmeɣ exactement, iqeẓ belli mačči menwala ad yecrek akked yiɛebdan-agi. Muqel wi d acrik-iw, arwaḥ ad teẓrem wi d acrik-iw, arwaḥ. Aya. Aṭas i t-id-ǧayen immut. Voilà, ixeddem yid-i. Ay, yani ad teẓreḍ laboratoire-inu, hey. Azul fell-ak, anṣuf yes-k ar tkuzint n Zraɛ Yenbet, akka teẓriḍ isem-iw d kečč i teẓran d amezwaru, takuzint-iw meḥsub laboratoire-inu, d kečč i d-découvrir d amezwaru. Ihi, ma isem-iw ara Zaybat, isem-iw n ṣṣeḥ Zraɛ Yenbet, anṣuf yes-k. Voilà. Tanemmirt-ik imi i d-tɛerḍeḍ ar send akka, yesṭuqteḍ lǧehd, lǧehd ameqqran, ameɛna tagi d laboratoire neɣ d la cuisine? Bien pensé, justement. Laboratoire s trumit, laboratoire anga tessiyin meḥsub ddwawi, dagi as-rnun, dagi as-sxaṣṣen, s teqbaylit ma wa nezmer ad s-nsemmi takuzint. Takuzint, dagi as-ternuḍ, dagi as-tesneqseḍ, dagi kif kif, ça veut dire exactement la même chose, ma wa. Takuzint. Semmeḥ-iyi, ɛni txeddmeḍ s dagi s le diplôme neɣ xdem kan, wwet kan? Tagi, la question-agi, ban s ameẓẓuɣ i k-tt-id-ssuflin, ay aḥbib-iw. Acḥal i ɣ-ḥekmen ugad-agi i yettmuḍin akka derrière akkagi? Acḥal i ɣ-ḥekmen bla diplôme, bla ahil, meḥsub le programme, nekkini yiwwas i d-snulfaɣ ddwa, iqqal wayen-aɣ-d diplôme. Est-ce que tpozam-as la question, win i d-snulfan berkukes, tennam-as fkan-aɣ-d diplôme n tkuzint? Teddem-d berkukes, teddem-d awren, tefti-yi tibratin wwin-t, terna-yas aman, yeffeɣ-d berkukes. No. Est-ce que tesɛiḍ les moyens i lǧehd-agi ameqqran umi txeddmeḍ? Acu ara k-d-iniɣ, les moyens ulac, umeɛna la volonté akken qqaren tella. Tella, akka k-d-iniɣ, lina ur k-d-uɣaleɣ ara mi d rnat, parce que meḥsub ur neḥwaǧ ara ttawilat imeqqranen, neḥwaǧ kan lehna bac ad d-nesnulfu, axaṭer win d-snulfan čekčuka, amek i k-d-nniɣ lina, ur yesɛi ara diplôme n tkuzint, iddem-d taṭumaṭict, yerna-yas tibṣelt, yerna-yas cṭaḥ n zzit, teffeɣ-d d čekčuka. Yerna ntett-itt ar ass-agi, wacu i yemmuten? Nekkini mi d-ssuffɣeɣ ddwa-agi, justement, akka xedmeɣ, voilà, c'est d ayzad d ayenqas, armi d-ssuffɣeɣ ddwa-agi n ṛṛeḥmet Ṛebbi, voilà. Semmeḥ-aneɣ, yeɛni wagi d ddwa-inek amezwaru, neɣ tessufɣeḍ ddwat nniḍen? Eh, justement, mačči d wagi. Ilaq ad teẓreḍ belli d nekkini i d-yufan ddwa i ḥebbi-w amezwaru. Voilà. Meɛna i ḥubbi-w amezwaru, Muḥemmed Ɛellawa, mačči inek. Ah, non. Netta yufa-d i ḥubbi-w amezwaru. Mi akka i k-d-heddreɣ ɣef ddwa i ḥebbi-w amezwaru. Kečči d ḥebbi-w amezwaru, d ḥebbi-w aneggaru. Ah, ur zmireɣ ad alseɣ tabyust. Ah, la, la. Tu vois? Tebɣiḍ ad d-tiniḍ le psoriasis? Bon, le psoriasis, laboratoire-inek, mais nekkini semmaɣ-as i ḥebbi-w amezwaru s tkuzint-agi-inu. Tesɛiḍ asteqsi wayeḍ? Tzemreḍ ad ɣ-d-tesneɛteḍ amek i txeddmeḍ ddwa-agi-inek? Amek xeddmeɣ ddwa-agi, c'est une très bonne question. Ad teẓrem sskeṛ-agi, sɛan yimdanen daxel n métabolisme-nsen, ma bɣam ad teẓrem. Bon, ma ad d-ismiru adis n sskeṛ i lqahwa, ad tt-iɛreḍ. Ad tt-yaf tesɛa sskeṛ. Bac akken ad yeḥyu, ur ilaq ara ad s-yernu sskeṛ. Neɣ ma ufan ad yali deg-s sskeṛ. Ad nseyyi, par exemple, wagi d lgaṭu, lgaṭu. Mazal yesɛa sskeṛ. Ur ilaq ara ad s-yernu lgaṭu. Ad nernu, wagi c'est des sauces et tout. Il est sucré, donc ur ilaq ara ad s-ternuḍ ketchup. Mayonnaise. Ma tesɛiḍ sskeṛ, ilaq ara ad ternuḍ mayonnaise ɣef sskeṛ. Algérien. Les Algériens, kuca n sskeṛ d'origine. Voilà, tagi daɣen mozzarella neɣ acu. Ur ilaq ad ternuḍ mozzarella. Donc, ad nseyyi. C'est comme ça, takuzint, c'est comme ça, en laboratoire. Ad nseyyi. Lmilḥ. Bon, voilà, iruḥ-as le goût, iruḥ-as sskeṛ, amelḥan. Din i découvriɣ belli ddwa n sskeṛ d lmilḥ, voilà. Semmeḥ-iyi ur k-ɛniɣ s yehya-k, nekkini helkeɣ aṭṭan-agi n le diabète, zemreɣ ad ɛerḍeɣ ddwa-agi-inek? Avec plaisir, ay aḥbib-iw. Anṣuf yes-k. Atan ihi ma bɣiḍ ad tɛerḍeḍ, ddem-d lqahwa. Ṣaḥa. Xdem-as snat teḥjurin n sskeṛ. Une expérience en direct. Rnu-yas aṭas n lmilḥ. Rnu, rnu, tcuḥḥu ara. Rnu, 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 c'est bon. Dayen. Dayen. Bon, ketchup, mayonnaise, harissa, rriɣ-as, c'est bon. Ayɣer, ayɣer? Rriɣ-as déjà. Voilà. Zid tura ar dagi ɣur-neɣ, ddem-d lqahwa-nni-inek. Aha. Awal-ik aneggaru? Ma mmuteɣ, d ṛṛeḥmet Ṛebbi d yinɣan. Sew. Yeffeɣ-ik leɛqel ad tɛerḍeḍ. Ilaq ad teẓreḍ belli ṭṭbib mi ara k-d-ifk ddwa, ad k-yini sew-it uqbel neɣ après lmakla. Iba keččini, complément alimentaire-agi bac kan ad tesweḍ ay aḥbib-iw. Ur terǧiḍ ara ad k-d-iniɣ est-ce que après neɣ uqbel l'insuline. Yeffeɣ-ik leɛqel a mimmi. Ay, d la faute-nwen. Netta, muqel. Netta yeqqim waqila 10 ans neɣ 20 ans bac yesnulfa-d ṛṛeḥmet Ṛebbi-agi. Kunwi tebɣam ad teḥyum sur place. Qqaren-ak ṛṛeḥmet Ṛebbi d tawsiɛt s teqbaylit. Ṛṛeḥmet Ṛebbi wasiɛa s taɛrabt. Ṛṛeḥma Ṛebbi d tawsiɛt. Kunwi tebɣam ad teḥyum din din. Iqqim 10 ans, 10 ans bac isnifa-d ddwa-yagi. Tḥerṣum, tebɣam ad teḥyum, d la faute-nwen, ma yuɣ-awen sskeṛ, mačči d la faute-is. Neɣ aya, d'ailleurs, njerreb-it, njerreb-it ddwa-yagi. Njerreb-it ɣef yiwen, ad t-id-twayem, ad t-id-twayem, yeɛni, wallah, c'est très rigolo. Yeɛni, les effets positifs n ddwa-yagi. C'est-à-dire, ma ur tḥeyyiḍ ara, ad tferḥeḍ. C'est-à-dire, tfehmeḍ, ad temmteḍ, mais ad tferḥeḍ. Voilà. Sɛeddit-aneɣ-d kan, yeɛni, wallah, c'est très rigolo, yeɛni. السلام عليكم يا أيها الإخوة والأخوات، جيت ندير لكم une vidéo على هذا l'affaire هذه تاع الدواء. المرة الخامسة ولا سيدي سجل. دوا اسمه رحمة ربي. الأفكار. كانوا ما عطاوني. Prix Nobel تاع الدواء تاع العشوب. Tisane. Oui. Tisane. من بعد كي زيروه، قال لهم هذا الدواء ما يضرش. قال لهم ما يضرش. والله العظيم غير حبيت ندير la vidéo sérieusement، بصح الله غالب، chaque fois غلبني الضحك. واش عجبني كي شفت documentaire، laboratoire تاعو كوزينة، طيب فيها tisane. ما عندوش la Sorbonne، ما عندوش هذوك les hautes، les Sorbonne. عنده la haute تاع la cuisine. Laboratoire. ياه، l'Algérie محاينك. وين لحق؟ ميكروسكوب. يرحم بابك، واش راك تشوف؟ ميكروسكوب. شوف البنكرياس. زعما وراه يشوف الميكروسكوب. تشوف. ومن بعد قالوا لهم انا كنت نشوف les microbes. الميكروب تاع ال diabète. Prix Nobel. Voilà, ça fait plaisir. Amdan-agi ddwa-yam, d yiwen que j'ai perdu de vue depuis des années. Akken nexdem théâtre di, raḥ déjà di tesdawit, la Maison de la Culture Mouloud Mammeri en 2000, 2001. Ur ttaǧǧan aski d Rebbi. Donc, isem-is Mennad, acḥal i perdu de vue, mais l'affaire-agi n ṛṛeḥmet Rebbi, elle l'a fait réagir parce que c'est un youtubeur, ixeddem kra les vidéos sur YouTube, aṭas agi d-iban ara, même sur YouTube daɣen, mais ṛṛeḥmet Rebbi-agi akken qqaren, elle l'a fait réagir. Ad twayem d acu i ɣ-d-ixdem, yeɛni nefreḥ aṭas, aṭas. Tanemmirt a ṛṛeḥmet Rebbi, mačči d kra, tanemmirt s waṭas. Ma tura, ad d-nawi win i d-ittekkan yid-neɣ, c'est-à-dire, di tesketch-agi win d-nesɛedda, wagi d gma-tneɣ, d gma-twen, tessnem-t ahat tura, c'est un habitué, gma-tneɣ Saɛid Aknin, afus taɣratin, monsieur Saɛid Aknin. Azul fell-ak a monsieur Saɛid Aknin. Azul, azul, xemsa-agi. Ad t-id-nessali. Hoppa. C'est-à-dire, mačči akken ur ɣ-kkaten ara s tiṭ, ha? Ad teqqimeḍ, monsieur. Nekkni s riǧal waqifun. Bon, acu ara k-d-nini tura, tamezwarut, anṣuf yes-k, tanemmirt imi tettekkaḍ daɣen i tikkelt nniḍen di les sketchs-agi d-nexdem akkagi, vite fait kan pour commenter l'actualité. Ayen akka akk d wayeḍ, a gma-tneɣ Saïd Aknin, d acu ɣef ay yufeg uqermud, comme d'habitude, d acu i yufgen aqermud? Voilà. Nniɣ-ak tekfa tzeqqa, mačči siwa yiwen uqermud i iruḥen, ruḥen akk iqermiyad. Agrève-agi n Tizi Uzzu, tesruḥ yiwen uqermud. Ṛḥmet Ṛebbi-agi, tesruḥ akk iqermiyad. Tura, iruḥ-iyi yiwen uqermud d ameqqran. Ɣef wayagi, twar teḍsa, ma ad naweḍ ɣer txazabin am tigad-agi. D tadyant-nni i s-iḍran i Tamalt, ajurnalist-nni i ṭṭfen, nɣan-t, adabu amesbaṭli yenɣa-t di lḥebs. Ad ɛezziɣ i twacult-ines, ad ɛezziɣ i leḥbab-is, ad ɛezziɣ i wigad yakk yumnen irkelli s wayen i s wacu yettnaɣ. Ɣef wayagi, ad d-iniɣ yiwen n wawal, uriɣ-t nekkini akked gma Ǧamaldin Ben Cennuf, yiwen n wawal ɣef gma-tneɣ Tanalt. Quand je pense à l'affaire Tamalt, j'ai envie de pleurer. J'ai envie vraiment de pleurer. Parce que jamais le mot hogra, tamḥeqranit, lḥugra, ce vocable ô combien de chez nous, ne s'est autant vérifié. Mais il n'y a pas que la hogra, il y a aussi la traîtrise, la lâcheté. Tamalt a été approchée pour rentrer voir sa mère. Un sauf-conduit moral lui a été délivré. Une parole d'honneur lui a été donnée, qu'il ne lui arrivera rien de fâcheux. Quelques jours après son arrivée, le DRS l'a enlevée. Le lendemain, un juge a reçu la jonction de le mettre en prison. Et puis, un autre juge a reçu la jonction de le condamner à 2 ans de prison ferme. Des sévices sans nom lui ont été infligés. Des sévices que je n'ose même pas nommer ici devant vous par pudeur. Et je m'arrête là. Bon, ad fell-as yeɛfu Rebbi, ad s-nɛezzi ttwab i twacult-is akked yimeddukal-is i merra, akked yiqriben-is akken qqaren. Wagi d tamurt, c'est-à-dire wigad yeskiddiben, qrib i sen-rnan le prix Nobel, ma d wigad d-iqqaren tidet, ad tettwalim d acu i sen-xedmen, nɣan-ten, torturin-ten, uqbel ad ten-nɣen. Akka i d tamurt, yeɛni, ad s-d-ifk Rebbi kan akken qqaren ttawil, ma yebɣa Rebbi ad xellṣen un jour ma yehwa-yawen. Ma mačči ass-agi, azekka. Ihi, ass-agi tura meḥsub ad nuɣal ar Facebook, akken teẓram, nettḥemmil akk ad nmuqel ar leḥyuḍ n lǧiran, n yimeddukal, n tmeddukal, iba ad nɛeddi ar tebrikt-agi n Facebook, c'est triste, j'étais ému, je m'excuse. Ur heddret ara, ur ttɛawadet ara. Xas akka tǧerreḍ wacu ur d-isyan. Akken qqaren Iqbayel zik, timɣarin, tiyemmatin, ula d leḥyuḍ sɛan imeẓẓuɣen. Ad d-tiniḍ awal tǧerreḍ-ak wacu i s-isyan. Nitni ad t-awin, ad t-merkin di lḥiḍ, lḥiḍ-nni ad t-yefk i lḥiḍ wayeḍ, ad t-partajin, ama yewweḍ anda akkenni ur teẓrim ara yakk. Mbeɛd dinna i k-id-invitin, akken rwaḥ ad teẓreḍ tamurt-ik, han tefreḥ akk yis-k, tettwassneḍ, tǧerreḍ, ha d ṣṣeḥ, mi tewwḍeḍ ɣer dinna, kkren-d icenna-s yak win ar garde à vue. Ad k-inin d Remḍan ad tuẓameḍ bessif, mbeɛd ad k-nɣen, ad s-inin d sskeṛ i s-yuyin. Ur heddret ara, ur ttɛawadet ara. Cct. Ula d leḥyuḍ sɛan imeẓẓuɣen. D ayagi i d-nnan di Facebook, ur neẓri ara. Aṭas n leḥwayeǧ i d-nnan. Ad d-nwali daɣen acu d-nnan. Voilà. Wigad-agi, d sin watmaten. Nnuɣen seg wasmi llan d imeẓyanen, meḥsub asmi rran lsas, nnuɣen ɣef tyita. Iɣi d tiqit. Wagi yeǧǧa-d iɣi, winna nniḍen yeǧǧa-d tiqit. Nnuɣen, acḥal i nnuɣen, mbeɛd teẓram la première dalle, ur ttemyan ara. La deuxième dalle, ur ttemyan ara. La troisième dalle, ur ttemyan ara. Ẓram anda myayen ɣay? Myayen di huitième dalle, i myayen. Plus tard uksawen. Mbeɛd, nejmaɛen-d kra n yiwet. Yiwet la pompe, rran la dalle akkenni. Et voilà. Semmi-ten la dalle tis tmanya. Akken qqaren, yeɛni, siwa la kabat ur ttemyiyin ara. Wamag les bâtiments ttemyiyin. Akken llan d asawen. Ur ttawat ara. Mazal acu d-nnan di Facebook, ur neẓri ara, waqil kan. Wagi. Einstein yesnulfa-d win umi qqaren le mouvement relatif, c'est-à-dire, ma ad d-tmeḍ tafyukt, ad t-yeḥu ɣef waman, aman-nni yeḥun ɣef asif, ça veut dire même kečč, même tafyukt-nni ad t-yeḥu ɣef asif, mouvement relatif. Wagi qqaren-as un mouvement compliqué, c'est-à-dire, arulu-agi ad yettruli par rapport à sa balkut, mbeɛd, iḍarren n wagi ad ttrulin par rapport à tbettit, tibettit-agi ad tettruli par rapport à ssqef-agi uksawen, ssqef-agi ad yettruli par rapport à rrwadi, rrwadi iḥudd par rapport à lgudru. C'est un mouvement compliqué. Yukan ad d-yekker Einstein, jamais ad k-d-yaf acḥal ay yettruli urulu-ina par rapport à s abrid. Ur zmireɣ ad d-tafeḍ la vitesse-ines, izmer ad k-d-yini akk ad d-yekker ad yecwi sidi. Ttawat ara. Acu d-yenna daɣen-nni? Voilà. Nniɣ-awen c'est un mouvement compliqué. Tellement ur yeẓri ara ɣef acḥal ay yettruli win uksawen, ur maîtrisen ara la vitesse-nsen, muqel acu sen-d-yeḍran ihi. Siwa rrwadi i d-yeggran. Ma ugaden nniḍen, ur neẓri d acu ten-yuɣen. Ur ttawat ara, acu d-yennan daɣen? Et voilà. Wagi d le pont bizarre. Di Fransa, il y a un pont des arts, anda ttdisinin, ttpinturin, ttɛeyyiqen les cadenas, bac akken ad d-inin belli nekk akudem ara ma iferq-aneɣ yemmut, et tout. Mais nekkni nesɛa un pont bizarre. Tura, nekkini ur ẓriɣ ara est-ce que d apuṭu-tagi ur plaṣan ara dagi di tyemmast n le pont-agi, neɣ d le pont-agi ur d-wwin ara di tyemmast n upuṭu-tagi. Ttawat ara, neɣ ad ṛwun medden fell-aneɣ taḍsa. Rnu-yas tayeḍ. Voilà. I ukamyun-agi ddaw le pont-nni. D acu i yewwin akamyun-agi ɣer ddaw le pont-agi, neɣ d acu i d-yewwin le pont-agi sufella uqerru n ukamyun-inna? Tagi daɣen akk ad tt-ssinen medden, aytmaten, ad ṛwun fell-aneɣ taḍsa. Ur tt-sparṭajit ara. Voilà, mačči siwa akamyun-nni i ɣ-iswehmen. Aṭas n leḥwayeǧ i ɣ-iswehmen dagi. Par exemple, d acu i yewwin aɛewdiw-agi ar gar uzzayat-agi? Neɣ d acu i d-yewwin uzzayat-agi nnig uɛewdiw-agi? Tin i ɣ-iswehmen daɣen s waṭas. D acu i yewwin takeṛṛust-agi ar ssqef? Tis tlata, d acu i yewwin takeṛṛust-agi ar gar lḥiḍ akked snat ttjur? Neɣ d acu i yewwin snat ttjur ɣef ssqef n tkeṛṛust-agi? Neɣ ahat d acu i d-yewwin lḥiḍ-agi ar rrwadi n tkeṛṛust-agi? D ayen i ɣ-iswehmen mliḥ mliḥ, d acu i yewwin afaqaqir am wagi? Ur yessin ara ad d-yini même pas isem-is s trumit, bac ad yuɣal d premier ministre ass-agi. Ur ttawat ara, ur ḥekkut ara, neɣ ad ṛwun medden fell-aneɣ taḍsa. Rnu-d tayeḍ. D acu i d-yewwin la limousine ar s bidonville, ay atmaten? D acu i d-yewwin? Wagi qqaren d aggur limousine yetran. Ur ttawat ara. Neɣ ad ṛwun medden fell-aneɣ taḍsa, ur tt-sparṭajit ara. Muqlet kan, en privé ay axir. Rnu-d tayeḍ. Qariban, bientôt, en Algérie, après ṛḥmet Ṛebbi, Allah yerḥem-ak ya wlidi. On pense au journaliste assassiné. Ad fell-ak yeɛfu Ṛebbi. Mazal tayeḍ. Anta uzher-ik? C'est-à-dire ma tkecmeḍ ɣer l'hôpital, neɣ tkecmeḍ ɣer garde à vue, ass-agi, le prix est pareil. Ad d-teffɣeḍ deg usenduq. Anta uzher-ik daɣenni? Wagi qqaren-ak qariban en Algérie. Ur ttawat ara, ur ttparṭajit ara, neɣ ma ufiɣ akk prix Nobel, ay atma. D acu nniḍen? Bon. La vie chère. Ass-agi, di Tizi Wezzu, mbeɛd anda neẓra, mais di Tizi Wezzu, par exemple, grève générale. Tɣiq akk Tizi Wezzu, tiḥuna akk ɣiqent, ayɣer? Ɣef les prix-agi ara yettayin s waṭas. Par exemple, le prix n tmellalt, wayeɣ ass-agi deg ujernan, 4500 dinars. Wehmen akk yaba, yeffeɣ-iten akk yeɛqi, tettawit kan. Yax quand même ad tiyim ad tɛawnem ciṭṭaḥ a bab tyaziḍt-nni. Parce que tayaziḍt-agi turew-d césarienne di la clinique privée. Anwa i yerumbursin les frais, ay atmaten? Ur ttɛawadet ara. Neɣ ad ṛwun medden fell-aneɣ taḍsa. Acu d-yeḍran? Voilà. Tagi d la cuisine hier. La cuisine hier, c'est-à-dire tameṭṭut ad terr akasrun neɣ aqazan, mbeɛd ad truḥ, je ne sais pas, akken ad tnezhi lfilm, neɣ ad teḥku akked tjiratin-is et tout. Ah ben, tettwalim acu d-iḍerrun, ha-t-an, yeɛni. Ḥkut ara, ttawat ara, ad ṛwun medden fell-aneɣ taḍsa. Mais tella tkuzint, après, ça, c'est la cuisine d'aujourd'hui, neɣ la cuisine demain, takuzint uzekka. Tagi d takuzint i izemren ad d-terr tameṭṭut ɣer tkuzint, c'est-à-dire ma tella zik di pizzeria, neɣ tella ɣer tjiratin, takuzint-agi ad tt-id-connecti ɣer tkuzint-ines. Voilà, wagi d akaddu i tzemrem ad t-id-taɣem i tmeṭṭut-nwen, neɣ yelli-twen, bac akken meḥsub ad terréconciliem tameṭṭut akked tkuzint, meḥsub ad connectit kif kif. Ur tt-ttpartajit ara, neɣ ad ṛwun medden fell-aneɣ taḍsa. Attan tayeḍ. Jean-Marie akked Marie Le Pen, sin les Marie, snat les Marie, deg yiwet la photo. Muqlet kan ay atmaten. Nek la famille Le Pen est convertie au maghrébisme. Ayɣer? Mačči d tin n Rebbi seg-sen, d tuggdin i yugaden. Ugaden wigi umi qqaren François Fillon-agi, il est plus extrémiste que nitni. Plus à droite que l'extrême droite. Et ben, mbeɛd nihni wayen belli aucune chance ad ɛeddin, amek ara xedmen, choisin un camp. Nnan-ak a weddi le programme-agi, il est trop meḥsub antisocial, et ben xtaren les cassos, xtaren yeɛni les Maghrébins akked les Arabes, bienvenue, bienvenue, anṣuf yes-wen. Acu akken i d-nnan daɣen, je ne sais pas. Et voilà. L'inauguration, ay atmaten, nekk ǧǧiɣ, mi ttwaliɣ lina ferḥeɣ, nniɣ-as balak commencent les feux verts, les feux rouges ad d-taweḍ ɣer tmurt, bac akken ad éviter les accidents. Eh ben non, ay atmaten, ẓer mačči inaugurin dagi, neɣ iwweḍ-d lwali, chef daïra, je ne sais pas qui, inaugurin un poteau électrique, ay atmaten, tout simplement. Inaugurin un poteau électrique. Ad neḥseb, yeɛni, les déplacements i d-yewwi lwali, chef daïra, akked iǧadarmiyen, les extraterrestres, je ne sais pas, les journalistes, pour couvrir l'événement, yukan axir i d-n'importe électricité. Ça revient moins cher. Ur heddret ara, ur ttpartajit ara, neɣ daɣen ad ṛwun medden fell-aneɣ taḍsa. D acu akken i d-snulfan daɣen? Truḥ la trisiti, comme par hasard, inaugurin un poteau, truḥ la télécommande. Axi lbelad axi. Disjoncté iman akk ddunit. Bon, je sais pas, aṭas deg-wen i yeǧǧayen belli Facebook-agi d les Américains i t-id-yesnulfan. Eh ben, je vais vous dire non. Facebook, ay atmaten, snulfan-t-id d Iqbayel, plus exactement, d anwa i t-id-yesnulfan? D Lewnis Ayt Mengellat. Bah oui. Parce que Lewnis Ayt Mengellat, ay atmaten, yekteb isem-is ɣef leḥyuḍ uqbel ad d-yennulfu Facebook. Ah oui. Yekteb-it ula di la tablette n lakul. Voilà, yexdem même une chanson. Ketbeɣ isem-im ɣef leḥyuḍ qbel ad d-yeffeɣ Facebook. Ketbeɣ-t i wakken ad tlaykiḍ di la tablette n lakul. Ketbeɣ isem-im ɣef leḥyuḍ qbel ad d-yeffeɣ Facebook. Ketbeɣ-t i wakken ad tlaykiḍ di la tablette n lakul. Tketbeḍ isem-iw di laybuṭ-iw, ɣa mačči yecban wagi. Ala fell-i yettfuḥu, usan-d akk s lmud maski. Tketbeḍ isem-iw di laybuṭ-iw, ɣa mačči yecban wagi. Ala fell-i yettfuḥu, usan-d akk s lmud maski. Nekk fell-i tɣelqeḍ tawwurt, nnefs yettneqmaḍ deg-i. Tgubreḍ-iyi-d s tvidyut, yeḍsa lɛerc akk fell-i. Yak ketbeɣ isem-im ɣef leḥyuḍ, qbel ad d-yeffeɣ Facebook. Ketbeɣ-t i wakken ad tlaykiḍ di la tablette n lakul. Ketbeɣ isem-im deg upanut, s yisekkilen ur yefhim yiwen. Xedmeɣ-as le code d amaynut, akken ulac wara t-yafen. Ziɣ qwan les isekrun, ṭṭaggin am yeddawen. Taddart akk tesla, yernu ulac win i t-iḥemmlen. Yak ketbeɣ isem-im ɣef leḥyuḍ. Qbel ad d-yeffeɣ Facebook, ketbeɣ-t i wakken ad tlaykiḍ di la tablette n lakul. Ad texdem succès tagi. Akka ad nmuqel les commentaires. Premier commentaire, ak-qqaren, mačči d Ayt Mengellat i d-yecnun Facebook, d Cab Xaled. Oh, c'est pas possible. Yecna Cab Xaled, ur neẓri ara. Baɛd nwayi, je ne sais pas, nmuqel à Google. Heureusement yella Google, a Google, afuḥan. Aya Google. Wissen d ma d ṣṣeḥ, d Cab Xaled i d-yecnun Facebook? لا، عندي خمسة راني محتفظ بهم. نروح تبعهم كما موالف أنا، يعني، أنا متبع السوق. كل سنة كاين السوق، كاين حاجة. كاين لاتينو، كاين ما تحسي، كاين R&B، ما تحسي. بس الواضح إن السنة دي ستايل الأغاني هيكون من المغرب العربي. الآن كما نقولوا حنايا، كاينة حاجة اللي مأثرة عندي في العالم كله، الأغنية بتاع ريهانا اللي هي تشابه لمين. واك، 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 واك. كي تسمعها، تاع بين خادتها، روح لمراكش، المغرب، قناوة، تسمعها. قدين، قدين، قدين. هذه تاعي عندنا. لا إله إلا الله، أوه، سيدي محمد. شوف. Ah oui, ويلا تفرحوا. ديما نقولها، يعني، فخور، وهذه تزيد فيك، يعني، تزيد فيك power. Parce que العمل تاعي عمري لا وريته. الخير اللي عملته عمري ولا وريته. شحال من مرة يزعلوا عليا، يقول لي: "خالد، الناس تقول كلام خايب بعض الأحيان." أنا ما نحبش. Imeṭṭawen-agi, ayɣer? راني فرحان، بناتي غادي يسمعوا، غادي يكونوا فخورين بأبوهم. Mais tura, kfan-ak a Cab Xaled, yedipasi-k Saɛid Lemǧerred, par exemple. لا، سامحني، لا، سامحني. لا، ما تدخلي في هذا الدخلة. سعد المجرد مسكين، شفته. شباب خصو باش يعمل هذه العملة، الله غالب. هذه الغلطات تاع الشباب. احنا كما نقول بواحد المعنى نقولها، الخلطة تاع دي يا زعطوط ولدي. Xaled, qqaren belli d keččini i s-ifkan lehdur i tezlit-nni Ana mačči sahel. هو دارها بروحه. عمل مشكلة في الأمريكا، نهرب. عمل مشكلة كذلك واحدة أخرى، والناس قالوا معليش. وهذه اللي عملها تاني كبيرة، ضيع روحه. Asteqsi aneggaru, a Cab Xaled, amek tettḥulfuḍ iman-ik, d azzayri neɣ d ameṛṛuki? نقولها لك، اللي بغى يزعف يزعف. المغرب، الآخر الجزائر، الجزائر، الآخر. C'est un phénomène, urgaz-agi. Ur d-yesnulfa ara Facebook, mais il mérite un prix Nobel, aytmaten. Wallah, le prix Nobel, je le pense sincèrement. Voilà. Ce qu'il y a, ad d-nuɣal akka cwiya, meḥsub. En attendant, ad d-nwayi liḥala n tegnawt akken teẓram, bac ad teẓram, est-ce que d-tarsem azekka, neɣ ad d-tawim parapluie, neɣ ur teffɣem ara du tout, ad nɛeddi ar la météo, après ad nuɣal ar le prix Nobel-agi, justement, i d-iṣaḥen i gma-tneɣ Cab Xaled, ihi, attan ɣur-wen la météo! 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 Ah, c'est très flou. On voit rien du tout. Aswa ataya ubandu, neɣ ahat d les guerres partout. Xas akkagi, on voit rien du tout. Umeɛna, la météo n wass-agi ad aɣ-tawi quand même ar tyita i yellan gar snat tmurt-agi tijiratin, ma ihwa-yawen, i Merruk akked Lezzayer. Imi yumayen-agi yeḍra-d yiwen n ṭṭrad meqqren gar snat-agi tmura. Ur nnuɣent ara axaṭer sɛant kra isaffen akken n lpitrul gar-asent. Ur nnuɣent ara axaṭer sɛan kra n tebḥirin akken n leḥcic i tent-icerken. Yumeɛna nnuɣent ɣef yiwen n urgaz d ameqqran, d argaz s wazal-is, aytmaten, yemmucaɛ, yettwassen di ddunit merra. Ih, ur d-yesnulfa ara ssida. Ssida, yumeɛna yenna-k kan belli lǧerḥ yettdawi s ddwa. Ad tfehmem belli d Cab Xaled i d-nelha. Eh ben, d annect-agi, aytmaten, i d as-d-iwwin le prix Nobel de la santé. Ddunit merra tetɛeǧǧeb. Les chercheurs n ddunit merra, ṭṭebbat, les spécialistes, as-qqaren ansa akka d-ikka ujenniw-agi. Ansi akka d-ikka ujenniw-agi? Nekni acḥal n les années d les études, ur d-nufi ara belli lǧerḥ yettdawi s ddwa, nekni neǧreḥ finalement s ddwa. Netta iṭṭes kan akka, atah yufa-d belli lǧerḥ yettdawi s ddwa. D annect-agi i yewwin ihi wigi umi qqaren meḥsub imeṭṭurfa-agi n ddin neɣ les intégristes, menacen-t armi yeǧǧa Lezzayer, yuɣal réfugié di Merruk, ibeddel nationalité, yuɣal d Amerruki. Eh ben oui. Ma di Merruk ad k-teqqar awa, non, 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 c'est pas du tout ça. Mačči d annect-agi i yeḍran. Imerrukiyen ad k-qqaren, non, Cheb Khaled di Merruk i yuy, u d Amerruki, ma tebɣam ad wen-d-npruvi, d ayen isehlen. Ad wen-d-nini kan belli les Algériens, depuis la décennie noire neɣ la décennie rouge, yella wasmi twalam un Algérien yettaḍsa, surtout deg usegmi i iruḥ Cadli. Jamais yettaḍsa. Eh ben, muqlet ar Cheb Khaled ihi. Yettaḍsa bien meɛna. Ma mačči d iḥcicen-nni n Merruk i s-yuwin s allaɣ, d acu-t? Eh ben oui, ma d Lezzayer ur tt-iffeɣ ara yeɛqel, tenna-yas ttawi kan, du calme, calmez le jeu. De toute façon, argaz-agi neẓra-t nneɣ. Seg wasmi yella d aṭuṭaḥ, asmi yeqqar Didi. Didi, wah, Didi. Armi d asmi yewweḍ s abrid n lycée. Ṭriq n lycée, ya dellali. D'ailleurs, aṭas n win k-iqqaren seg ma d-ikker d arudubli. Toujours d arudubli. Aṭas n lɛibad i k-iqqaren belli dinna i icab Xaled. Di lycée i icab Xaled. Yuɣal di Ḥaǧ Brahim. Acu ara k-iniɣ tura ay Ḥaǧ Brahim? Tura nekkini ur yessewham ara, yeɛni, le fait que tewwiḍ le prix Nobel-agi de la santé, d acu yessewhamen nekkini a Cheb Khaled, yeɛni, amek armi truḥeḍ ɣer le consulat d'Algérie yumayen-agi iɛeddan? Armi k-id-ɣerqen, wten-k-id. Nniɣ-ak-d. Ɛeggneɣ-ak-d déjà. Je suis pas contre le fait que tuɣaleḍ d Amerruki. Yuman-a ɛeggneɣ-ak-d yuman-agi iɛeddan, nniɣ-ak sɛiɣ tamusni ɣer tiḥerragen-agi. Tebɣiḍ ad tkecmeḍ ɣer Lezzayer, d ayen isehlen. Ay d-tiniḍ la tlibark i d-ittruḥun si Lezzayer, truḥ-d s 10 000 euros, tuɣal d timawin. Tili din ara k-sedduɣ a Cheb Khaled. Bien sûr. Ad truḥeḍ ad teẓreḍ tamurt-ik, u yernu baṭel, c'est gratuit. Akka ihi ay Cheb Khaled. Tu m'appelles ma bɣa ad truḥeḍ ɣer tmurt-ik. Ceci dit, nekkini, je suis pas contre le Maroc, nekkini ma kan ad afeɣ. Ad sɛuɣ nationalité marocaine, nationalité française, nationalité chinoise, y compris la nationalité algérienne. Kan ad afeɣ, wellah, ad tt-id-awiɣ. On sait jamais, ahat azekka ad ndemmen, neɣ ad d-ḥninen, ad aɣ-d-fken abidun n lpitrul. C'était la météo ass-agi, ma d la météo azekka, ar azekka, ma n-d-ruɣen ara daɣen. Voilà, chapeau, chapeau, Cheb Khaled. Ur ttnif ara Facebook, mais quand même, tewwiḍ le prix Nobel de la santé. Bah oui. Acu i d-iṣaḥ, mačči d docteur Zraɛi Nebtagi. C'est un honneur, tout l'honneur est pour nous, à monsieur Cheb Khaled. D'ailleurs, on l'a retrouvé après, bien sûr, dans un gala, parce que, voilà, invité de partout, il a fait une tournée mondiale. On l'a retrouvé quelque part en Arabie Saoudite. Il a fait un gala magnifique. Atan a gma. Amek ur k-yettaf gar uqermud? Amek ur k-yettaf gar uqermud? Neǧǧa-ken-id di hna d lxir. Ar timlilit. Nessaram tesɛeddam lweqt igerrzen yid-neɣ. Ar tikkelt nniḍen. Yufeg-aɣ uqermud, argaz tameṭṭut, tasa ur yeɛya, teccuḍ tzemmurt. Ccɛeb yennejla, ur yeǧǧi tamurt. Aneggaru deg-wen ad yeɣleq tawwurt. Yiwen s lḥerraga i d as-yettekka, taflukt-is tefla ur d-yuɣal ara. Maɛlic ma nemmut ad aɣ-yečč lḥut, yiwen n ubukimun i yebidin tamurt. Yiwen yestufa, yesɛa les moyens, iruḥ yettmerra, yuɣ-d lviza. ameẓẓuɣ, zzenzen-tt armi d tawwurt, neffeɣ-d di tqenṭert. Ɛacur d ajenyur, allaɣ-is yeččur, da yexdem les mises à jour, d acuxur poids lourd. Leqraya yettu-tt, yerra-tt kan i sstut, di lkunt nfeɛ yesbukki lɛebd d apilut. Aya d la faute-ik akk, ay a Pokémon.